Öyle kalsın efendim. Tamam. Bin bin bir şey. Yok ya, niye korkuyorsun? Bin. Sortingen Scheiße. Bin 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 bin. Git oğlum, bir şey olur. Baba buna bindi daha önceden de şuradan yavaş yavaş bir geçelim. Hadi otur. Yok. Oturabilirsin sen. Gel bir yer verelim. Fotoğrafını çekeceğim mi? Bu böyleymiş. Evet. İleri git, ileri ileri. Git oğlum, bir şey. Aa. Gel şuraya bir bak, gel gel. Gördün mü içinde?